Lagi. Oh. Ci gagal ngudiang né, cang ngerti sih. Hah? Ci gagal ngudiang. Cang nyalon kan né. Begitu aja 100 jumah. Waduh. Lu milih. Aduh, nyi joki ngomong lu, ah. Joki uli dija, uli Menulan, eh. Uli ja? Uli Menulan. Uli Menulan. Uli Ulan, oke. Oh, oke. Di jan sudah sarang mah, ha. Woi. Gorengan cang gong talo. Lurus, lurus, Gusti. Eh, satu kalang gitu. Wah, ikala teka. Wah, nak munyi mantri mula kéto. Yén jumah cangé munyi mantriné sing kéto. Kéngkén munyiné? Ah, pada sakit. Ini kan tuh. Wah, nani dia. Sira tansah kena Patih Madri, marikanang Kediri diraja. Patih Madri natana dadi. Patih, patih sing mantri, patih. Patih Madri. Aduh. Idiot. Yatna, yatna, apa gitu? Inggih. Lurus, lurus medal Gusti. Apa ning ulun ngrasa pekat penang raja di sana? Ané urukang bisanja tuh, inget aku. Ané urukang bisanja tuh. Wéh. Dua. Oh, cerakan Gusti Kresna. Titiang Gusti Patih. Ayo, kita mangke. Énten titiang sampun siaga natas medal palungguh Gusti. Ri sapamijilan sira tuanta kang kadiang apa? Ri sapamijilan sira tuanta kadiang apa? Ih, Déwa Ratu. Ada. Bang Padul lo kan. Yan Palungguh Ratu medal iki ke jaba. Sekena nyuling, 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 gaé pecah balik. Engko jam gaé main dicelik, cak balik. Ida itu laku si bungut si. Jam kejang ada orang. Ngatos, ngatos, Neng. Kalintang mawibawa kabinawa prabawan Palungguh Gusti. Yatna, yatna, apa ora? Ngelis lano ya gitu. Yatna, yatna gitu. Artiné? Apa artiné? Yatna, yatna. Oh, sing ngeléng-ngeléng. Oh, sing dadi ngeléng-ngeléng. Ya, kita, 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 kita. Apa tuh? Apa sih? Ayo, ini tiang énten dulu saya angkat dulu. Pemakan. Raga? Tiang. Ayo, anu nanging tadi. Ampunan palungguh Gusti Sumadi. Tiang setata ngiring palungguh Gusti. Lah, enak. Ya, iring, iring, iring. Dané Gusti Patih. Lah, lah, lah. Tiang I Panji Thomas. Lugra titiang Gusti. Wau panggih titiang tatwadanan tunggil Gusti dados matiosan pramangkin. Napi menawi ta wénten sungsut ring sajeroning pikayun, durus, durus ngandika Gusti. Ratu. Ya. Ya. Kita prasama kalagan. Oh, inggih, titiang parekan. Andi-andiang kita ring wasta sira tuanta kayun. Sané ngawinang bungah ring sajeroning pikayun Palungguh Gusti indik napi? Apan wus sida anglangsulaken ka sira. Diah Ratna Mangali mara wénten ing Diraja Paman. Nah, sing ya ada lén Paman. Sesudahné disubané gelah sida ngwaliang I Ratna Manggali kemu ka jagat Dirah. Gusti. Apan jana pada tan sida nyiwi sira Diah Ratna Manggali maka prameswari. Apa awinan buka kéto? Mapan di pretak jana panjak ini sing ada sané setuju bakal nyiwi Ida Diah Ratna Manggali awinan kawaliang kemu ka jagat Dirah. Apan sira Diah Ratna Manggali kasunu dén sira Waluna dén Dirah. Nah, yén cara satua. Diah Ratna Manggali pinaka pianak I Waluna dén Dirah. Apa bédan iya kalawan senengnya? Duh, yén saja kadi ketah kesatuan. Oh. Méméné Nandia, panané pasti panah léak. Yén inané sampi, panané pasti godén. Yén inané semut, panané semutan. Apan sira Waluna dén Dirah nglarakan Dharma Weci. Luh anrang jana Paman. Oh, gegelarané Ratna Manggali kan tawang cai. Anluh. Nesti. Nesti, anrang jana. Ngilangang urip nak sing ngelah beli. Saja wakti. Ya, tika marmitanian rinasa was-wasta sira tuanta kayun. Duh, nyenane ngawih. Ada masih rasa. Cuman iya. Matanggu di keneh. Mapan ida suba kuliang ya I Ratna Mangali, nak mémé nekasup sakti. Nyén nawang. Bin walik nyén ngaba sananing merana sad-sad gering agung. Mangkin pikamkam Palungguh Gusti. Paman. Ya. Apan ulun anyiwi wakian nira nara nata. Lama kanu sida. Ajaga-jaga marikanang kayangan dana. Duaning dané munut pawecanan Ida Sang Prabu dini jagat Kediri, apang masida majaga-jaga dini jagat Kediri. Jaga? Ya. Yang mangkana enak yatna yatna. Nggih, nggih. Titiang sampun siaga nggih. Lulus. Nggih. Halo? Yan pada mairing. Wéh, luwung tis kula siji balik. Dados. Dados. Ya, apa niki? Apan wus prapta marikanang kayangan dalem. Ah, urusankan. Sagetang suba ini di kayangan dalem. Kayangan dalem. Ana merik sumerik apa ya, teman? Aduh, adi lén boné, wi, ini di depan pura dalem. Pasti ada nak mau bakti. Inggih, nang pada sayaga, pada sayaga. Was-was gitu. Bang pada awas. Lulus pesandekan. Palungguh Gusti. Titiang. Né raga jani ati-ati. Oh, men orina nyaga, dané masandekan di biasan. Cang ajak ci, dini masih jani majaga. Natasan apa ya to bawa miik? Alih-alih. Alih-alih. Biasané yén ba miik to pasti uli di punyan bunga. Bunga. Oh, yén bané pengit uli di bangbang sawa. Oh, alih. Jalan. Omok-omokan miiké, kéné né mlés. Jaga wong pawestri. Ya, kuat dan ngelawan kita sang apa-apa kita datang, mi. Kita kutip cara beli buncah. Aduh. Aduh, mantri klinyar kéné. Orang mantri kena singatan gitu. Mantri cek, cek. Nyén, nyén, nyén. Hah? Takon. Nyén. Awang. Oh. Oh, né rabin. Oh, nu ngantos ate. Hai, hai. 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 Aduh, mantri makilat. Mangkené tunduné di sini itu gagasan. Punya gedang, bekelan nyajang, genit. Sajan heran, bener. Mana? Oh, apa dengeng? Kang, hana. Dia dengeng. Bungut nih. Iya, iya, iya. Suruh bungut pohon biang dari ini. Iya, iya. Cara bungut pohon. Tawang ci cara laci-laci tuh. Iya. Bin makeledan, bin nengok, bin makeledan. Aduh. Hai. Hai, cowok. Woi. Ini harus cara sampai rengas. Kéné uga ngidam. Méméné ngidamang kuuk krebek. Aduh. Durama, durama, matiang TV, matiang TV. Ida Betara mulang, bo, maju ke gede bler. Sajan, yén bukan walek cang nomor satu. Calon bupati gagal. Ah, mah, bin, bin, nengok calon bupati gagal. Seken, seken kuat deh. Sakit, loh. Saja, nepo anak jegeg. Ah. Ayu, nah. Rayunin nak, Cang. Apa? Rayunin. Amah. Rayu, rayu, blok. Rayu. Tenang, rayu. Lagi. Da papa sanggahe ngoyong nyem linge nah, saya ngal. Mana, mana, Dek? Saja, pas Cang tuan udah cicikan nenek, Mbak Anggun, Mbak Lek, set. Hah? Coba, coba, majalan, majalan, majalan. Jalan, jalan. Sugra nang aku. Kéné Cang kan? Hah? Kan gua, tuan Cang biasa ya, wanita sret, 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 rayu nah, Cang, sengap. Oh. Kéné angkaé, mau nomor satu, Ibu. Woi. Gorengan Cang gong talo. Aduh, biang sayu. Biang sayu, jit tungging. Hai, cewek. Hai, cowok. Bapakmu dagang bakso ya? Kok tahu? Kok tahu? Kok tahu? Kok tahu? Tabrakan lo. Cik, cik, cik. Hai, cowok. Hai. Bapakmu jualan bakso ya? Bu mati bapaknya, tahu. Konyo nawang jadi. Pang nyambung tuh bapak mati. Hilang aku rayu. Kok tahu? Tuh udah bapaknya mau mati orang kok tahu. Ini lah bapaknya nyen. Ada. Anak cang lah bapaknya, bapak cangé Nyoman Cateng adané tahun 2009, bu melingi di dong dulu. Oh. Gara-gara ngelah sakit pikun, sap mangkian. Sap mangkian. Jadi jangan takon. Aku udah orang mémén cang hidup. Sing. Ini apa? Nih, galon. Tuh beli nih, nih adin nih. Engkén, ada kena? Hah, bukan, jijik. Jauh-jauh deh, rai, rai, kok nih. Nih. Ya, kok deh, Bu. Hah? Hah? Udah mang udah. Nih, mana nyehin, mana? Sengap. Gék capek banget rayu nah, biar Gék tuh bergairah tuh. Oh, cang rayu nah. Rayu, rayu, rayu. Apa-apa, aduh jijik tau. Waktu jeg ngorin ngapletin. Tuh ngorin tuh, tuh ngorin. Nanti kalau Gék hamil gimana? Cing. Aduh, aga cang nguitin. Yé, Wayan. Wéh, Wayan Agus. Wayan Agus. Ané nyuluh katan kapan? Ah, yé, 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 yé. Dot majalan né bypass dini dah, ditu. Bypass. Wéh. Oh, tawang né, panoping lah buruh. Nyén? Panoping. Adi? Pang traktor. Iya. Iya, pang traktor loh. Oh, saja. Kudang tebé jadi pang traktor loh. Kéngkén. Oh, léak traktor gitu. Gedang. Dong gedang nak besi gedang. Wah, beneh misi degong. Ada baut ini tuh bakal jagur, cang. Beneh mengkelebat di mana itu. Ini nak anggon nengkepin baut itu ya. Hei, inget sih, kudu cenik, Cik. Di gedebong kan, bolong-bolong ini gedebong doang. Yang si cenik colokan langsung gedé. Nyén mulai gedebong. Gimana sih? Yo. Yo. Kéngkén, kéngkén. Aku ya, sing aku. Kéngkén. Ada bohong. Bolong-bolong ini gedebong, ya. Ah, ah, kéngkén. Aduh, nyijo ki ngomong lo. Oke, uli dija, uli Menu Ulan, eh. Uli dija? Uli Menu Ulan. Uli Menu Ulan. Uli Ulan, oke. Oh, oke. Dijan jero dasar rumah, ha. Jangan nih. Oh, nih, nih. Nih. Mengkén. Ani, ani gedénan. Hah? Nih, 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 nih. Betul, Pak. Kéné yén ngigel ka Tabanan, Iya. Produksi ané kéné-kéné bek. Ané. Kéné-kéné. Ané kéné. Ané Serigat lu kéné bek. Adi Serigat lu. Mun sing lah ruang tuh kéné. Makanya ané kéné-kéné juang mané di ngapéné berpikir. Adi? Oh, ngelingyang, dija lingyang. Dija lingyang. Nah, tetelu rong itu. Hah? Bapan tuh, ragan tuh, ibun tuh, sing ada bencong tuh. Tadi ngaé kanopi di samping nih. Pas nangkilang di pusat dalam. Eh, kan? Iya, pakulon paduka Betara Hyang Maraga Purusa Maraga Pradana Ledang Ratu niki mangkin nangkilang titiang ring Kahyangan Dalem mapinton ring niki Ida Hyang Betara Sakti Hyang Betara Ibu. Au, men Purusa Pradana medal. Ané bencong medal. Aduh, aku melinggih di mana ya? Aduh, kintri. Lo lemes bungut ya. Eh, iyong lah jurusan tu cang milu sing gitu. Milu, milu. Coba aja nyi pesu cicing sirep bangun bener. Kayak mau nih belegeran nih, Gong. Apa? Yé. Ajus. Uli Pasean. Oh. Ané pemain Aka Canging, ah. Au. Oh. Oh, Aka Canging ini gagal. Iya, sing gagal. Né baru gagal. Nyangket, nyangket bungut. Eh, ada yang ngelunin. Enggak. Ci gagal ngudiang nih, cang ngerti sih. Hah? Ci gagal ngudiang. Cang nyalon kan nih. Begitu aja 100 di rumah. Waduh. Lu milih. Nyalon. Nyalon. Nyalon ngudiang. Nyalon Semal, nyalon gitu. Nyate ada bungut nyalon. Nyangket, nyangket bungut. Ini selalu kedék-kedék sing milih mana. Nah, baca cang di calon tuh, hah? Di Nyoman Ardiko nah gitu. Hah, begitu? Kaé, betul kaé. Ci Ardiko tuh. Oh, timpal cang uli di kéné, uli di Pasekan, Ibu tuh Agus Purnawan ada. Ini teh mati itu hidup ya. Udah mati. Wéh, pemain. Nyén teh mati. Nyén pemain utama belanja. Iya. Pemain utama belanja. Iya, kan? Stroke. Di rumah sakit ini. Nyén, ya, kan, ya. Sekarang. Iya, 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 ya, kan, iya, ya. Cang, cang, cang. Ya Allah, adi gagal juga. Agan tuh sih kok ngonen di calon. Bo, calon arang kok. Nyangket-nyangket ketan ini. Ketan aku lo nyangket. Ini masalahnya nih. Iya, kan? Nah, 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 curhat lu. Iya, kan? Kayak nyamuk di pantai. Mak méja aja mapan. Kemudian nih, ceki. Pas jam 5. Apa 5 apa pas? Menengah. Wah, iya, mau ceki ulung itu. Iya. Kok Yén jak pat sing genep orang, yén jak lima, pas jak lima. Lima koné pas. Lima, lima to tangan. Sing, wah, sing, sing pas ada lima né. Sing, yén ané jangin bunga to, suara pas. Engkén to, bu ngantuang né di telah, buka rantasané to. Lah, les. Itu. Kekurangan anu to. Odin, Odin nyaman sih. Ada kena ngigel apa sih? Cek lekati ya sadi bong ngigel. Pinjam ibu nagih dah sonor, Ben. Dia ngekoh hati sana. Cang nagih sih, cang honor, Gung. Tapi yén bang kan. Nah, gitu aja. Kini masalahnya. Enggak, Gung. Terus masalah gitu. Masalahnya kan apa? Raga, raga yang nih main nih. Geladi, geladi mana jalan orang? Oh, geladi. Berarti geladi. Yén keladi itu jangin juruh no jan, Gung. Aduh, jagung, jagung. Ganggu. Jagung, Gung. Agus nih, Bos. Serempet dong. Yén geladi. Hati-hati ya nih madan Ajus. Adi? Ajus, Agus, Agus tuh bahaya. Iya kan? Agus Mipah. Ada ngadep es teh tuh. Oh, iya kan? Gus Mipah ada tuh. Gus Mipah ada lagi, Bos Mahipah, Bu. Gus Mipah ya nih. Oh. Oh, Agus Buntu. Agus. Agus sedih. Oh. Asal misi ada Agus, makanya cang suruh pada Agus. Kue Agus Golden Sengap. Tadi? Golden Sengap ya. Suruh misi Agus. Misi Agus bermasalahnya kan? Woi, semut, semut. Iya. Ini ngomong dong, ini ngomong dong. Tuh, tuh. Sing. Buka nah konyang-konyang. Kayak Atmo buka. Jek cerek kal ngarit di setra we gua aja kayak itu. Cang bang nyilih nah. Nyonyo ngenang. Jerone sing mau baju kuda. Oh, mesti apa tengahnya? Mesti lumut. Eh, macik, mana lah nyonyokmu? Tak ada, nyonyo pun tak ada. Misi pintil bedik-bedik. Apa lah awak sesep? Tak ada. Aku sesep di bawah. Eh, nyonyo tak ada, sesep. Kamu tak ada ini, ini tak kasih jangkrik. Eh, ci nak wani jak pat? Apa jak papat jak telu, Rat? Pat, cang bensik, cang bensik. Yo, bensik. Pak, man yo kéngkén yo. Plat B. Apa tuh? Bencong. Eh, mai ibu dini ngoyong. Mai nih, Ibu. Awak-awak dong, kan? Ibu di kebun, nasi dini, Jang. Eh. Pas nyangket-nyangket bungut. Eh, melu, melu. Ibu dini. Melu. Cini pas lucu sih, ngebomik lah ya. Jangan alis lah, ya, bagus. Rai. Nyén, cia, cia, cia. Tuh, seken sakit tuh. Lu baut pesurat. Ayo uli puan tuh. Bani masih ngorto ada. Aduh, nyajang, Bu. Nyén kena. Yuk. Nyén nih. Nyén nih. Beli jago, ah. Lu masih Tabanan tuh. Tabanan. Yang mau takon Tabanan. Beli jago, ah. Uli Denpasar. Hah? Uli Badung. Ni aku lah mana? Wah, kau pernah hati haji ya? Baru adin motor dah. Di motor bidan nang papan camit lain. Eh, tawang gini. Panak I Mardi ya. I Mardi lah panak ni. Ah, Mardi. Mardi. Siapa lah Mardi? Tak tahu lah, Wak. Mardi, tak tahu lah. Mardi. Sekarang terjaga. Sakit. Aduh. Eh, Adi. Si Badé. Ijo, ijo bakal ngadep canang nih, mun bunga. Ijo mana lang kene tuh? Di jalan larang apa preman? Wah! Jadi batu nih. Eh, nyén ci sebenarnya nih, ci nyén dan ci ya? Ci nyén. Ini mah ci, ci. Nyén, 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 kadén, nyén, nyén. Ni aku. Paman. Titiang. Né patut, Paman. Paman, patut. Paman. Patih, patih, patih. Dé, patut. Patut. Mangkin ning ulun apa tanya? Wong ujang mesti batunya. Orang di Kediri, sing di batunya Kediri. Apa tanya? Ada tanya. Sing ngerti bahasa Kawi. Wah, apa ada tanya kula sing nawang. Lagi kapan nih? Ini semua gagah. Pesu aja. Aduh. Kan ci kalah ya dua. Oh. Kan ci juga nenek nah. Nyang ke cici ya. Ci, bo. Kan ci pasang aja yo. Heeh. Deh, kalah. Mau yo. Iki mangaran. Ah, cang buruh, cang buruh sing ni. Cang buruh sing. Ah, itu tan mau yo. Gusti Patih Mulyadi kan? Panake Mardi adane Mulyadi. Gusti Patih Madri. Madri, Madri, Madri. Mama, Madri. Madri. Beli jaga. Ini Tabanan tuh. Ini Tabanan. Kediri. Eh, udah angun titi. Kediri. Beda kena. Wah, ada kan satu orang ni ya. Ah. Bisa sih, bisa. Bisa, bisa. Hijau dah ya. Ambo waras ada saudara. Wah, sing tawang. Tawang kok waras? Sing tawang. Wah, patuh. Bang, hah? Injak ke minum les lemot. Tidak. Ayo. Nggih. Terus. Mungkin jelas ada tanya kelawan wong pang wesri. Terus, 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 terus. Eh, wong pang wesri kok kita. Wah, wah. Singgih titiang Liago. Siapa kang dasa nama neng di Suanagara? Nah, jero, jero anak istri. Apa prayajanan to kene enak ora kena. Singkat, padat, dan jelas. Nah, mula harus gitu. Siapa yang nyautin? Petakon adan kan, eh? Lea. Otak cang di kalian lain. Liago. Adim Liago. Wong sakit konden kenal nah. Pak De. Karena konden kenal kok cang makanya mau bakokan Liago keur perkenalan jadi kayak gitu. Weh, woi, jalan gagal. Kenapa abang? Lah, lah, lah. Abang hilang stres itu. Dari Ulu Suarga, leko. Gitu, terus. Titiang nenten sesios, titiang widodari sareng kekalih. Woi. Wet titiang saking Indra Loka. Waduh, dodari. Nah, tujuan titiang mriki, jagi ngrereh rabi gitu tujuan tiang, eh. Deng becik kok. Dodari uli swarga loka mriki ngrereh rabi. Deng becik kok gitu. Yang tuhu kita mau rugu, yeki nak len pinaka tabeng wijang kediri. Lho, nak istri tiang sing yadene tuah tabeng wijang puri Kediri Raja. Madri, Madri. Madri, Madri. Ada tiang sing ada. Ye. Wong sing, wong kok tambah waras. Kene nah, lanjutan bocah tambah waras, muntung orang muntung. Iki yang itu, iki yang itu. Cik. Bukan, bukan, jadi nu gini. Ayo ke puskesmas. Iki yang itu. Cang lebih sing man. Niki dane Gusti Patih Madri. Pacang lunga ka Tamba Waras. Sing, sing. Serius. Konden. Serius, serius. Niki sareng kalih sira. Ben takon. Cang sing ningeh. Jangan gelap. Ini bidadari. Né kén Sulasih, né sul sepatu. Wah. Adi sul sepatu kéngkén ya. Kan kadang apa kita mau ke ini piring kayangan dalam. Dalan. Kan titiang sampun matur wau, tugas titiang ka jagat niki kan ngalih rabi. Pacang ada rabi. Iya, ngereh ikanang rabi. Ayo. Ayo, joget. Dedari gitu. Ada dedari kayangan dalam kerjaan ini tuh. Dari salah mendarat sih. Dadi itu kayun-kayun itu pun. Apa nih ulun? Nggih. Sira suping sira, yatna-yatna sira. Wong pang wisi lisahayu marikanang kayangan dalem. Nah, yén ada nak luh dini di kayangan dalem, patut ci yatna-yatna. Saja, saja. Nggih, Paman. Iya. Ya, ya. Sekadi Sang Hyang Semara, sariran sira. Nah, ampunang akéh raos, jeg lemes. Jeg lemes. Palungguh Gusti Anom mangké nak bajang. Maju, cang, Yai. Apa kéngkén? Jak maju. Udah, Yai. Sing gitu, Jang. Wong pang wis wisuai. Aduh. Hai. Oh, ya, ada-ada ramé lah hati, ya. Jak siap, Bro. Waduh. Jak lagasan. Nah, ayo. Ya. Jak lagasan. Ya. Apa ning ulun tresna kalawan Yai? Inggih. Mangkin apa ning ulun, lamakana sida angemet kita, maka prami marikanang. Nah. Ka dede raja kan kan lama. Adi, apan beli tresna ka Ida Déwa, beli dok nyuang Ida Déwa kanggon beli somah men kéngkén Ida Déwa. Ah. Beli? Boleh nggak pemedal tiang di Margi Agung busan nepo madan beli. Nak suba tiang nak ngelak-ngelak, mesti sareng beli. Bos mone té ganteng beli ya. Angok mawibawa. Ya, anak lu sing kita ngajak lili. Ah. Jak, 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 saup tu. Iya. Sing geditnya. Yang tuhu kita tresna marikanang kalawan aku. Ada. Apa tadi itu, Bu? Apa tadi, Adi? Nah. Tinggal ngurang dia sama. Yakti. Menapa gelahang beli? Napi kal kayunin? Napi karaosan durus? Beli Agung. Iya. Mapan yang gelah nak sayang tresna sareng Beli Agung sing kénten. Ada besik pangidih gelah, ha? Tu marang besik tu. Bin pidan nyang. Di raga jak dua. Matanjung sambuk makerap kambe. Ditu nyan besik pangidih tiangé. Prabu Erlangga Agung tiang penyajak kali Agung. Aduh, wah, wah, jatuh salagu. Man kéngkén, man kéngkén. Cidia. Ya. Yén kéné. Irarung kok kita. Aduh, lén Irarung sisiané Waluna Tinggira. Tepuk cai cak ulat, sing kejagaan gancang, ah. Aku ida dari. Kéné pemuani jaman jani pada sandal begenit, pada sandal begenit. Cuk. Hai. Lawan. Aduh, Madri saja kiba. Pangkah cumangkah. Tekan cainé mai. Oleh. Né kawisésan murid sisia. Ini juga. Belum kira. Nonton. Nah, boleh, boleh. Puh. Boleh gerijin waké. Mus. Tolih kukun waké. Misi selem-selem. Aduh, Engkén. Sing taén maketepan tuh. Daki. Kadén jang nolih apa? Kadén apa? Kéngkén. Yang tuhu kita, kerana yang tuhu kita wisésa. Enak kan tak makan. Nah. Ya kelawan. Irarung. Jak tik-tik tuh. Jak. Wah. Nih. Jak tik-tik. Ya, nah. Apa? Ini. Apa rasa itu? Geger. Kita kira sisian sira. Walu natén dira. Nyai. Amonto kawisésané. Amonto kawisan nyiné. Koné nyai sisian I Walu Nateng Dira. Ané suba kaloktah. Rai. Ya. Sing tepuk nyi cang busan. Pantikanga. Sing ada dot pitulungin cang busan. Sing perlu. Karena to acting nyi. Cang ngerti acting nyi to. Cang lawan jebok. Sing perlu cang lawan orang. Eh, matri po kita. Nih, Ira Rung, sing jam karena piring nglawan cai. Jadi toleh, toleh, toleh jadi. Rai, jadi jalan lekas berkeken. Lekas. Serius, Rai? Kau kena lekas, ngelin. Apa kejadian ini? Kita kan. Wajro.